Þú stendur fram ekki með sigurinn í dag, þið lítið virkilega vel út. Já, takk fyrir það. Það var gaman að taka 3 stig og halda reynu í dag. Það var kærkomið og strákarnir eiga lofskilið fyrir frammistöðu sína. Æðislegur leikur. Hérna, Óli Palli var magnaður hann í hlutverki varnarsinnars miðjumanns, eitthvað sem hann kannski búin að spila í vetur, en hérna, verður hann hann í sumar? Já, hann er búinn að spila hann í allan vetur og ég er búinn að kenna hann ýmislegt og átti frábæra leikita og stjórna þessu alveg svo herfóringi og svo eru náttúrulega með fullt af öðrum í kringum hann, Emil og Begga og svo bara allt liðið, þetta er náttúrulega bara tvílíkir karakter og áttu frábæra leikita. Rosalega marga snögga og flotta menn framan af vellinum, þeir eru mikill styrkur. Já, við erum nóg á þeim sko, hérna bæði inn á vellinum og fyrir utan og það verður líka okkar styrkur eins og ásamt öðru að geta haldið bolta og sýnt góða leiki eins og við gerum í dag og ég er bara tilhökkunar að fara inn í þetta mót og með sigri það alveg frábært. Þið virkuðu í hrikalega góð formi í leiknum í dag. Ég var aldrei að sé ykkur hlaupa mikið eins og í dag. Þannig að þessi fyrstu leikur. Já, jú, við erum alltaf í góðu formi og búin að vinna vel í vetur. Það er búin að vera í einhverju 6-7 mánuði í undirbúningstímabili og við erum alltaf bara að toppa í rauninni í dag svona það sem er búið að undan gengið í allan vetur. Þannig að ég er bara mjög sáttur við hennar leik og 3 stig og það er alla strákan í lið. Voru eyjamenn slakari en þú bjóst við? Ég veit nú ekkert að koma til að beinta þá, við áttum bara góðan leik og þeir áttu lítinn svör við því. Þeir eru örugglega koma til með að bæta sinn leik og hala fullt að stigum í þessu, það er klart. Svona markmið sumarsins hjá ykkur? Markmið, við erum búin að gefa það út að við ætlum að bæta besta árangur Fjölnis sem að var 2008, 7. seti, þannig að við stefnum að meira það. Nú var Arnór og Gunnar Már ekki með, hver er staðan á þeim? Já, ég reikna með að þeir bara komið inn í næsta leik, en það er eitthvað smá hnjask á þeim, þannig að þeir eru að vera klárir.